Sa wali pa nga damag, ngayon tayo amuhin, duwa dadakkel a Blue Marlins. Natiliw ka no, dagiti mangalap, iti iliti pasukin, ti Barangay Davila. Iti manamuhin, kasano ka dakkel detoy? Anat na imas nga, sashimi? Oh, tuna. Iti manamuhin na, ano na ganan, food vlogger tayo pa ni Idol Lores. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Kalpasan ang nakatiliw dagiti mangalap ti 300 kilo sa atuna iti napalpalabas ket adamanen tinakalap dagiti nalalaing ang mangalap iti Barangay Davila Pasukin Ilocos Norte adwa adadakkela Blue Marlin nga agdagse di 400 ken 500 kilos kuna ni Mr. Marvin Basco wenno mabigbig a master fishing ket nakigtot isuna iti ang nakatiliw dagiti kakadwa na iti kasto kadakkela Blue Marlin edinto ta dagitoy ket narigat a matiliw a mabalinpay a masugatan ti maysa a tao imatad na ati pakaibatugan a balor tinatiliw daket 92,000 pesos. Saka, bakit daw na isamantalang yung nagbababa masyadong marami, tapos hirap na hirap. Kasi po sa lahat po, diskarte po talagang mahalaga. Ang nagkarga po nun ay 6 na tao lang. Tapos ang ginawa po nila, nilagyan muna nila ng tubig yung bangka para mas bumaba sa dagat. Saka po nila pinagtulungang hatakin pataas. Tapos nung nandito naman na po, kaya masyadong nahirapan yung mga tao, tumigas na po yung laman. Kaya nahirapan pong ibaba ng mga kasama namin dito sa baybay. Mainaig iti daytoy ket nagyaman da iti lokal na gobyerno gapot inik kanda isuda ti Gundaway nga agkalap gapot ta iti naggapuan da lugar a Marinduque ket lugida kadagiti dadakkel a barko nga agkalkalap ti ikan. Gapo kadagiti amaalaala dagiti tagapasukin ni Ilocos Norte nga ikan ket dakkel unay pagyamanan da ken ni Apo Dios. Para iti IFM News, Idol Lores Martinez, Tatak, RMN.